Horas madita salutna. Ada orang sota mulai parminggota anon habis epistel markorma inahanna habis itu baru seksi perempuan habis maka tidak kena persiaon vokal grup sian tim musik baru habis titik non penyerahan penghargaan bagi anak yang berprestasi soalnya mah bobo di hita taparade mah roada pikirata martang yang nahom maita di bagasa roat tabi. Amin. Tapuji tuata marhite bukede nomor 10 sada ayat 2 ayat sada ayat 2 dot ayat 4.
marhite-hite guar ni bata ama, dot guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guar ni ton di perbadia, na mau palangit do tanoon. Amen. Nung nga di paboto ni bana tuho, ali jolma, manangahan na denggan, jala manangahan na niluluan ni Jehovah siyako, ima namang ulaon sabing, dot holong ni rohan ihabasaon, jala marpangalaw hasirepon, maradupon di batam. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan di bata ama namin na di banua gijang, sa leon matuhami roha na tugu, na badia pikiran na denggan do roha na ringgas, pasauton ulaw na denggan, sa leon dami tuhami, asasonang hami mangolu, ibagasan pangodingim, sa marsikatong tuhatam mahami, maradopon sa luhut musunami, sa ramoti jala pargukuy mahami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Sonam rohani, sai hodas dalam mertua, nasana hinokotmi. Hototai tolokku, Yesus napaluaan, hosabino aku. Alami matuaan, upelehon madiriku, mangihuton lomongi, dada benaholo salpu, namanggo hiro hati, hototai tolongku, Yesus napaluaan, hosabino aku, alami matuaan. Tatangion ma patik di bata di minggu palimau dong tirintatis sadarion, ima patik palimaon satu patik pasapuluhon. Patik palimahon ikon pasangopomudo natorasmu asa martua ho jalaleling mangolu di tano na nileon Jehovah de batam diho. Patik paunopon unang ho mamunu. Patik papituhon unang ho mangalakop. Patik pawaluhon unang ho manako. Patik pasihahon unang ho olo makatidakon hata nasututu mararohon dongan jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposo na bawa, manang naposo na buru-buru, manang lebuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Ido saat na atong rap mangidogugo mahita sa Tuan Dewata lamang ulaw na bartu patik nai. Ale Tuan Dewata saya pargugui mahami mangulaw no bartu patik mi. Amen. Gugana sarohami, sai papocho dilala, hodiak adalani.
palu atau diri yang itulah konadang buat masalah sani aku doa siang Tuhan Yesus ai padonang do Tuhan tak ikong kalusui mulak matu Tuhan Yesus si palu atau dini itulah konadang buat dosa Tatopoti ma dosata tu adopan di bata martangi yang mahita. Ale Tuhan de bata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo de bata pargugo na suatu dosan sitopan na sanadong paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujulom manopoti dosa nami akan nahula hami marhite sian pangalison nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohan nami narwai. Nang siang pagkateon nami na soture, rodi pangolion nami di hisap-hisap ni roha nami. Natama situtudo hami o nahum, ala ni dosa nami, alay tar sosol bagi do hami nuaing, ala ni asima roham di hami, ale debata nami, perdengan bahasa jala para siroa doho, ala ni anak haulongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sese sama dosa nami saluhut na, jala suruh matod di perbadia tu roha nami be, asa tarbain hami menguluiho di bagasan hati goran dot habadiaon gabe saat hami tuang ngoluan na surasuda na pinar bagam yak kana persea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tapi gema hata baga-baga taringot tuhasan dosa. Satokit do tadi koko alai papupungokku mahomuse marhite-hite akka asiri roa godang. Takkan diparpiar ni murukku hutabunion bohiku satokin marodopoko. Alai marhite-hite dengan bahasa saling-liling na asiaku ho nina Jehovah sepalua ho. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Sirohamu puji Allahumma manumusau di palias horohaku gabesorang ingananmu rohadami tombili manggohi pakai dohok nolunami gabe hulalui saya monti marohaku asaboy gohamuan saya bawa pasu-pasu nama
Hatani debata epistel di minggu palimaon dong Trinitatis sadarion imana tersurat di ede niaka ede sian Salomo bidu 2 mamukka sian ayat 8 rodi ayat 10 dolu tajahama marsika soring haroroni pangoli di rupa suara ya sudungan ni rohaku doi idama nungaro ibana marikat sian akadolok marhajinjang di atas ni akarowean. Dungi makuling ma sudungan ni rohaku didok ma madokau hehe maho alias soloan ni rohaku nama diutus jala ruar maho nunga pola mulup aka bunga-bunga di ladang, nunga jupang tiki paredeon, nunga pola tarbege suaranya dur titi di tanotai. Ido sa na martua do akan temangion hatani di bata jalan opyopsa amin. Tapi gimana kursian inahana?
diuduti mamse kursus seksi perempuan.
Ahatidak ko ma porsiaw tay, soko na hinatidak ko ni dongata sa porsiaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea Dewata Jehovah, ido ama pergugo na suatu dosan, na tumo palangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak Dewata Jehovah na sasadai, iman na tinubuan ni si Maria, nagabi-gabian santon di perbadia, andorang suhabuan. Ido tu hatta na tumaon ni bernit, di panguman ni silatus, na mati terpajal lo ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banu atoru dong ditanom, na mulak mangolu di hari patuluon, na manaik tu surgo, la hundul di siamun di bata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana, pai mamulak sugot tu tanon, manguhumi halak na mangolu do na mati. Apor sia di ton di perbadia, jaladong sada huria na badia, huria topan halak Kristen akan na badia, dot yasan dosa, dot yatai na madok, mulak mangolu sugot daging halak nong mati, dot yang odua na sura suda. Amin. Tapi kema pokal grup sian tim musik.
Shalom. Horas madihita amanginang. Tabigi majo tikting namasa di huriatta di minggon. Ima minggu palimahon. Dung Trinitatis namar topik makkalomohon patik ni dibata. Secara umum mawang pos pelayanan Tabanan HKBP Denpasar mardala dope dengan sa saunari jala gudang ni ruas sa saunari di pos pelayanan Tabanan 10 kakak. Jadwal kegiatan di Garejatta di Minggon boy mata jaha di tikting naung saat be tuhita. Di Naparjolo di Minggu Sadarion tanggal sia Juli 2020 rodo dongata sahapor seaon mengebati huriatta ima nasian kaum ama HKBP Kirap Remaja Resort Kirap Remaja Silungsi Bogor Distrik 28 Deboskap Godang Nasida 26 halak na nyuluhon ni amang pendeta Remanto Tumanggor MTH Nasida mandohoti parminggon nasugot pukul 7.30 ruas do sude parhalado mandok muliate ma di pangibatan di Nasida di Huriatta tatang yakom ma di pardalanan Nasida satu hatta ma mangiring-iring manugu-nugu Nasida mananadigape mula Nasida tu inganan nabi. Nah padu ahon di hari Minggu Sadarion tanggal sia Juli 2020 rodo mangibati Huriatta ima kadep diakoni HKBP inang pendeta Deborah Sinaga MTH. Jala di tonga-tongat do Nasida nuaing, jala Nasida do pasahaton jamita Sadarion di tonga-tonga ni Huriatta. Sai diramuti tuhatama pardalanan Nasida, nang dung mulak pe Nasida toktong di bagasan hahipason, dohot las niroha. Na patuluhon, nunga di patupa Huriatta kebaktian padang keluarga na di tanggal 20 sia Juli 2020, Dengat do mardalan kebaktiani, terpapungudo di kebaktiani, songon pemasukan ni Huriatta godangna 24.825.506 rupiah. Rincianna boima tapamanat di tikting nang sahat tuhita nang pinasaat niya kasitua sektor tuhita ganuk. Di Paupaton, pertangyangan rumah tangga di Patupa Huriatta ma songon nasomal, ima di hari Jumat tanggal 14 Juli 2020 merbahasa Indonesia. Ima di bagas keluarga situa BJ Simare-Mare Inangi SU Boruhu Tauruk. Alamat Jalan Pulau Moyo Perum Jati Pesona 12 nomor sia Denpasar. Pinangi doma tu sektor opat asa dohot pasidohot mandohoti partangyangani. Na palimahon ma di hari Kamis tanggal 14 Juli 2020 di Patupa Huriatta do rapat evaluasi program dohot anggaran 2020 nani dohotan ni saluhutna akka parhalado songoni nang dewan dohot seksi-seksi asa Roma Madapoti madohoti parapotani jala pinangido ma tu ganup dewan asa pasahaton laporan di tengah semester tahun 2020 tatang yakom ma asa mardalan acarai. Na papituhon hombar te paunopon hombar tu program ni Huriatta 2020 Dewan Diakoni Seksi Pendidikan Sadarion di tanggal sia Juli 2020 di Patupado Laho Pasahaton penghargaan tu yang kota na berprestasi ima juara sada, juara dua, juara tolu sian tingkat SD, SMP, dohot SMA derajat. Di pasahat manom penghargani dung sidung tiktingon. Jala pasahaton penghargani di Pangido Huriatta mana pasahaton non ima inang kadep diakoni HKBP pendeta Deborah Sinaga MTH didampingi amang pendeta resort manon
napasahaton penghargani. Di nomor 7 di hari Minggu sadarion di patupa seksi diakoni do pangapulion tu keluarga WS Tubing inangi RK Borusihite sian sektor opat dung sidung parminggonon di pukul 10 ita maringanan di ruang konsistori. Pinangido sude ruas ni huriatta terrumobi mana sian sektor opat mandohoti pangapulioni. Namangihut mamuse di akadongatta na di bagasan Parsahito do Pinuaing na dirawat di rumah sakit manang na di bagas na be ima si mangunsong opu asi maduli nyonya M si anturi boru si hobbing silalahi nyonya silalahi boru aruan si tua M si barani si tua emeritus M si barani nyonya J nababan de boru sinaga dohot M boru siahaan asa tabuabe mamanginang di bagasa tangyakta asa tibuna sida malum sian Persahiton na sida gabe bui rap hita marpungu marminggu lau mamuji tuhatta pardenggan basai. Di Kewangan boima tajaha di tikting ng adong saat tuhita di pasahat situa sektor tabe maulope adong sala penulisan goar manang na jumlah ni parhepengon boima tapatakas tu situa sektor ta manang langsung tu sekretariat gereja. Di Parpudi Sahalima di Sude akaparhalado ni Huriatta do ruas ni Huriatta pasahaton selamat ulang tahun kelahiran do pernikahan tu saluhut ruas ni Huriatta nama ulang tahun di tanggal sia bulan pitu 2027 saat tu tanggal 15 bulan pitu 2027 hata ni dibata nagabe ujahan dihamu dia kana nama ulang tahun ima sian ulangan 20 lalu ayat walu sokonon madidok disi dokonon ni Jahoba ma pasu-pasu mandongani ho di bagasan akasopom doho disaluhut na jinama ni tanganmu jala pasu-pasuon na doho di tano ni lehon ni Jahoba di batam tuho anggiat ma marhite hata ni di bataon akhahipason las ni roha dohot umur na gajang say di pasaha matuhamu di pasaha tuhatta pardenggan basai. Songonima tikting na masa di Huriatta di Minggon atong tabuan beba di bagasa tangyakta asa dinggan saluhutna mardalan akka program ni Huriatta. Mauliate horas madihita saluhutna. Salam, mauliate madi duhata, jadi dihamu na tua-tua nami saluhutna dan juga untuk anak-anak kami yang berprestasi untuk tahun ini. Puji Tuhan karena untuk tahun ini rupanya semangat anak-anak kita untuk belajar di sekolah sungguh luar biasa. Oleh karena itu kalau kami bacakan tahun ini anak kita yang berprestasi juara 1, 2, dan 3 sampai dengan tingkat SMA atau sederajat sebanyak 23 orang. Luar biasa. Kemudian yang meraih peringkat 1 ada 10 orang. Kemudian yang meraih peringkat 2 ada 6 orang dan peringkat 3 ada 6 orang. Yang kami panggil, kami mohon untuk maju ke depan
moloboi laus dohok ma natorasna. Juara 1 untuk tingkat SD sampai dengan SMA sederajat. Yang pertama adalah Rehan Malau. Yang kedua, Febrina Sihombing. Yang ketiga, Maria M. Simatupang. Yang keempat, Yeslin Nainggolan. Yang kelima, Alsean Aritonang. Yang keenam, Gracia Samosir. Yang ketujuh, Seril Fardidi. Yang kedelapan, Sepanya Simamora. 9, Margaret Marpaung. 10, Dwi Putri Sigalingging. Yang juara kedua, Ripka Silaban. Azali Pardede. Gerald Sitorus. Anggita Sihotang. Elita Tobaraya Samosir. Jonathan Tambunan. Salomita Sihotang. Yang meraih peringkat ketiga, Nathan Sirait. Adolina Situmorang. Lionel Marbun. Natasha Sitorus. Stepi Siregar. Abram Pardede. Jadi inilah Hamanginang, anak-anak kita yang meraih prestasi terbaik pada semester ini atau tahun ini. Semoga ke depan mereka juga akan bisa meneruskan prestasinya.
Maredita sa Bukede 510 sabil papungupilian 1A 1B.
dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ate-ate muna dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hata ni debata turpuk jamita di minggu palimbahon dung Trinitatis ima sian surat ni apostel Paulus tuhuria Rom bindu pitu mamukamai sian ayat 15 sahatu ayat 25 songonon ma tarsurat disi. Aidang hu tolopi na hu baheni, aina hu hagigihon ido hu ula, dada na hu halomohoni, alai iya hu ula, na sohi nalomohoni rohaku, na manolopi maahu dihinadengani patiki, asa dada ahu na mangulahosa, tung dosa ido, na mangingani ahu. Ai huboto do dang adong nadenggan maringanan di bagasan ahu, mandok di bagasan dagiku. Ia hagioton dapot donian di ahu, alai dang dapot anggo na patupahon nadenggan. Ai dada huula nadenggan na pinar hagiot ni rohaku. Naruai naso hu halomohon ido huula, alai molo huula naso hinalomohon ni rohaku, dang apala ahu mangulasa dosa ido tahe na maringanan di bagasan ahu. Asa jupang ahu songon aturan naroado dapot di ahu, nang pe dipangido rohaku mangulahon nadenggan. Ai dihalason jolma pargasan na di ahu donian patik ni debata. Alai hui dado patik na asing di bagasan akaruas ni dagiku. Namar musu dopak patik na di bagasan rohaku. Gabe dipatuduk do ahu tu gom-goman ni patik ni dosa na di bagasan ruas ni dagiku. We ahu jolma nadangolon, ise mapaluahon ahu sian pamatang hamatianon. Moliate mahudok tu debata, marhite-hite Yesus Kristus Tuhatai. Di baheni ahu sandiri mangoloi patik ni debata di bagasan rohaku. Alai mangihuton dagingi patik ni dosa ido hu oloi ido ianggo sahatna. Punguan na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus memang ngapiga-piga hali au tu Denpasar Balion di puluhan tahun nong salpu. Alai godang dopera naso mananda ahu. Adong pepatah na mandok tak kenal maka tak sayang. Alani hupata dahon madiriku asa di dia hita pajupang boy hita masih sisean. Ya ahu pandita Deborah Purada boru sinaga. Adong boru dohot marga sinaga dison. Molia tema namboru. Namanubuhon ahu boru lumban tobing. Adong do lumban tobing ate nakaning di bagasan arsak ni rohate. Idokhan. Jalanunga marhasohotan. Namangalap au amang augu uno marulitua si manjuntak. Adong marga si manjuntak dot boru si manjuntak dison moliate. Tungpe nakaning hupay hut-ihut do na berprestasi nakaning dangadong marga si manjuntak. Dangadong marga sinaga manang boru sinaga. Dangadong marga dot boru lumban tobing. Ay nong merosot do marga natulun ni narohaku di bagasan. Ale ipe tahalason mayate amang inang.
anak ni Huriata doi sude, boru ni Huriata doi sude, berprestasi luar biasa. Kita aplaus dulu sekali lagi buat anak kita dan orang tua kita di tengah-tengah era digitalisasi 4.0. Banyak anak terpengaruh dengan dunia teknologi gadget, tetapi anak-anak kita masih berprestasi. Godang ni aka orang tua nama nikot alani virtual, marhite zoom tiki covid, ala soboi mengadu di bidang teknologi, ale berprestasi do anak kota. Godang ni aka na tua-tua frustrasi, ala godang ni aka PR homework di jabu, dang boi hamina tua-tua mengurupi, ala memang utok-utok nami dang sanggup be marnida parsia jaron anak kota, ale berprestasi do anak kota dot boruta luar biasa di tengah-tengah daerah pariwisata, tidak terpengaruh, ya, tidak terpengaruh dengan kemajuan di bidang pariwisata yang pada akhirnya mengikuti model-model rileks santai, gaya hidup instan, ya, luar biasa. Kami tidak kecewa walaupun marga boru lumban tobing dangadong, si manjuntak dangadong, sinaga dangadong alai luar biasa berprestasi. Doho hami makhalasonate. Alani punguan na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus nungamar hasotan au na mangalap au na kaning amang au gu uno marulitua si manjuntak. Berkebangsaan Jepang do amang na mangalap au. Alai toluma amang boruku, si anturi si manjuntak si torus, apalah haholongan ni rohanami marga si manjuntak, ido obaen gabe mangain marga si manjuntak. Jala mangula di salah satu lembaga sosial di Karuizawa, Nagano Prefecture, Jepang, imam menangani anak-anak korban kekerasan, anak-anak korban perceraian. Jala di basa-bason debata tuhami dua dak danak boru nama uli, jala napistar. Rap dot hami ala suasana libur gabe dipangi donasi datu Bali, ima obaen boy hami pajupang dot hamuna amang inang naparjolo tobako si har hot maida uno si manjuntak tingkat 2 arsitektur di Universitas Negeri 11 Maret Surakarta Solo, jongjong ma buruku, jongjong ma buru. Iya, napa duahon minami Purnama gom-gom uno si manjuntak, kalas tolu SMA Metodis Pematang Siantar, jongjong ma buru. Sada Batak, sada Jepang. Na Jepangon pendiam dang diboto omak na marhepeng manang daong hudok ahama dipangidoro hamboru ala masuk Universitas Negeri dangadong omak ale anggo boruku nomor 2 badang pola pabotohon nadong hepeng na omak na manang daong ale molo dipangido ikon baju nabaga daoma anon ala tahun ajaran baru sipatu nabaga ima doma dohot tas nabagak hudok olo boru dang pola di boto-boto marutang manang na songon diaw makna alai las doro haku mulai sian bayi nasida nungahu patinggal hon alania ha ima do tante nadison Resti Sinaga na mendampingi sian bayi satu tikion jongjong ma anggiku Resti Sinaga. Alaboha mulai sian mangula au di HKBP bayi do penasida hubuan-buan tu manang dia parkarejuan nami borngin hubuan pagi ngaikon mulak manang malam larut malam hubuan-buan alai molonu ngamar sikola dang boibe buan-buan untuk dia te
Tante naon mak menjaga merawat mulai sian bayi nasida. Alani pungwana hinaulungan ni Tuhan Yesus Kristus moliate di debata marhite tangyang muna di tahun 2000 walu nungatar pilit au gabe pareses parupuan pertama di tonga-tonga ni Huria HKBP mangula songon preses di disik saplonom hubang habisaran berkedudukan di Siborong-borong jala amang pandita mangasi sianturi bapak na parhalado di Paranginan, salah satu resort di disik saplonom hubang habisaran. Luar biasa kan, dari Siborong-borong nunga godang aka pandita, nunga godang aka pareses, luar biasa. Jala tarpilit omusetong dope holanau paropuan di 2012 2010 gabe pareses paropuan di disik pitu Samosir berkedudukan di Pangururan. Adong par Samosir radisonate. Adong nakaning marga Samosir do dua halak na berprestasi. Jala tarpilit muse au songon paropuan Parjolo di 5 kepemimpinan di struktur HKBP. Rabdot Inang Pandita Dr. Anavera Pangaribuan sebagai Kadep Marturia, Auma sebagai Kadep Diakonia. Di tahun 2010 2022 berkedudukan di Kantor Pusat Piaraja Tarutung. Jalatar pilit muse songon Kadep Diakonia periode paduahon 2020-2024. Berkedudukan di Kantor Pusat Piaraja Tarutung, mandongani pimpinan laki-laki na opat. Moliate di debata alani tangyang munadui amang inang nang anak konami remaja na poso bulung dot sikola minggu. Tangyako kamuma amang inang asa sehat au gabe parsi dohot go to the next level di periode 2024 2020 lalu tungpe mace alot ala godang bawatong naneng gabe sekretaris jenderal dohot eforus HKBP alai ikon berpacu do ima gerakan arak-arakan keadilan dot kesetaraan gender di HKBP laho menyeimbangi dot gerakan feminisme. Kami bukan radikal yang benci laki-laki. Alai alani dukungan hamu akka bawa. Hamu akka laki-laki ido ubain boy hudul parupuan. Gabe pemimpin di tingkat struktur HKBP. Alani sahat matabe sian OP Poru Surya Kristen Batak Protestan amang sekretaris jenderal kepala departemen Kononia, kepala departemen Marturia, songoni nang sian hami kepala departemen Diakonia, Horasma dihita saluhutna. Punguan na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Rahea hita mambege pandohan na mandok. Tabahen pe hukum. Manang aturan di tonga-tonga ni Negara Kesatuan Republik Indonesia. Tong mai asaboi talanggar. Itu kan? Setuju do ita disi supaya kita langgar karena ada hukum, ada aturan. Tentu saya pribadi tidak setuju. Ale kenyataan na ima songonido ido ubahen molo jot-jot taparuhahon molo masa hita di pardalanan mengendarai kendaraan roda 2 manang roda 4 adong ma lampu merah jala jot-jot taparohahon sekali lampu merah seterusnya kedua ketiga keempat pasti lampu merah talanggar doi mardalan do hita torus tadok matinya lampu merah itu ubaen mardalan hita dang olo hita berhenti HP mulai sian tingkat SMP nunga tapar siajari rambu-rambu lalu lintas. Merah artinya berhenti, hijau artinya berjalan, kuning artinya hati-hati. HP molo taparuhahon di negara-negara maju, isarani Jepang, United States,
dot lana asing heama masa mengendarai kendaraan ma amat tajabunami di Jepang. Dan husadari dilanggar ibana rambu-rambu lalu lintas, salah jalan, pitor langsung ibana melapor tu polisi. Aupe terkejut menyerahkan diri. Di pasat ibana ma hepeng konsekuensi bahwa dia melanggar aturan peraturan rambu-rambu lalu lintas. Itu ubahen di negara Jepang macai mau laho mandapot SIM, surat izin mengemudi, apakah roda 2 ataukah roda 4. Jala amata jabunami baik roda 2 atau roda 4 berulang-ulang kali gagal. Jala arga doi amang dot inang laho mandapoton simi HP hita di negara Indonesia bain ma pa polisi naeng dapot SIM anak konami boru nami nunga marumur 10 tahun patut do ibana bowi mandapot SIM roda 4 HP dang pola diuji hule honpe pasi tesmu bapak polisi ido kan ido amang inang adong hita napatu pasongoni ba ujung na berbagai pelanggaran terjadi ma sahatu na melayang korban jiwa HP di negara Jerman sahalak paropuan petinggi ni United Evangelical Mission Imana Paborhaton Pandita Dr. Ingvar Ludwig Nommensen ala ibana melanggar aturan lalu lintas, minum minuman keras, tiki, menyupir, pitor mengundurkan diri do ibana, gabe petinggi ni United Evangelical Mission di dok ibana dang layak au gabe petinggi mengundurkan diri dia dari jabatan karena dia sadar tidak boleh minum minuman keras sewaktu mengendarai kendaraan. HP hita talanggar do rambu-rambu lalu lintas, talanggar do halak satu namate, tetapi holan perdamaian 300.000 alani punguan nahina holongan ni Tuhan Yesus Kristus. Ido ubahen nuaing adong masih CCTV di mana ada rambu-rambu lalu lintas. Dang boibe tabohongi CCTV ala dicatat secara resmi siapa yang melakukan pelanggaran lalu lintas. Alani do punguan na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Nama lapatan disi pada dasarna godang do halak naso menyukai hukum, naso menyukai aturan, tidak taat azas, tidak taat hukum, karena hukum aturan dianggap sesuatu yang tidak menyenangkan. Hukum dianggap sesuatu nama bahen kehidupan ni macai mengekang tungpe sasi tongna hukumi di bahen laho menciptakan keteraturan doi kebaikan doi itu hita saluhutna. Hidup ini amang inang perlu direncanakan agar segala sesuatu bisa berada di dalam keteraturan. Jala Tuhan nata somba, debatan nata somba, ima pribadi na teratur. Tuhan menciptakan semua dalam keteraturan. Matahari terbit di sebelah timur dan terbenam di sebelah barat. Bahkan di sada Korin 14 ayat 40 di dokdo. Tetapi segala sesuatu harus berlangsung dengan sopan dan teratur. Karena Tuhan adalah pribadi yang teratur, maka segala sesuatu yang tidak teratur bukan berasal dari Tuhan. Setuju kita di situ amang inang? Segala sesuatu yang tidak teratur,
tidak berasal dari Tuhan. Alani olak nion tujoluan niarion taat hukum mahita. Azas taat ma johita. Menjaga kehati-hatian pikiran kita dalam aturan Tuhan itu merupakan wujud dari hidup teratur. Punguan nahina holongan ni Tuhan Yesus Kristus. Songon si huton Kristus hita, dakia hita boi terlepas yang ragam ni tantangan na mengintai hita. Sementara songon nido ni kitab Sada Musa 4 ayat 7 namandok. Apakah mukamu tidak akan berseri jika engkau berbuat baik? Tetapi jika engkau tidak berbuat baik, dosa sudah mengintip di depan pintu. Ia sangat menggoda engkau, tetapi engkau harus berkuasa atasnya. Alani mulak hitasian bagas joroon, unang maadong na bermuka marsuhi-suhi. Unang maadong na cemberut. Tungpe adong nama kasogohon hamu. Alani kritikan muna. Dohot di leon hamu solusi. Molo adong berbagai ketidakadilan dikritik hamu. Gabe disogohon hamu. Ala muka namar suhi-suhi. Muka namurhing itu adalah perlambang kita tidak berbuat baik. Dosa sudah mengintip di depan pintu. Ia sangat menggoda engkau, tetapi engkau harus berkuasa atasnya. Talumobi diaka inate. Husukun aka amata na ikut ambil bagian di dalam meningkatkan daerah pariwisata nunga pulih ekonomi ta alani COVID dan 100% dope. Mungkin gaji ni aka amata tong dope dan 100% mulak alani unang marsuhi-suhi bohi taate inang molo mulak amata hurang gajina marsuhi-suhi do bohita murhing dohita itu pertanda apa inang tadi kalau muka kita tidak berseri-seri dosa. Ingatlah itu. Ale molo mabuk amata di luar holan di kedai karejona dang adong tua kate dison di Bali. O adong do HP? O adong ate. Mulak tu jabu marsui-sui do hamu mamuka pintu marsui-sui ate. Ingat dosa itu inang. Kamu harus berkuasa menguasai emosi, menguasai spiritualitas. Kita berbuat baik tua kamata tung pemoru gaji aleta paingot. Salinai unang masongoni da papi. Unang mate. Asiroha di anak kota. Marsikola dope. Godang dope na ikon tatuhuk asamalo anak kota marsikola. Unang marbada hita amang inang ate. Ikon mardame. Molo hatana lambok, hati yang gembira adalah obat. Jangan mau kita susah supaya umur kita panjang. Karena ternyata kanker itu, cancer itu awalnya kita terlalu stres. Asal muasal penyakit awalnya karena kita stres. Unang oloi amang inang stres. Wajah kita pulang dari sini harus berseri-seri. Karena mukanya yang tidak berseri-seri itu tandanya dosa. Itu kan? Dosa sudah mengintip di depan pintu. Tetapi engkau harus berkuasa atasnya. Da songonodo molona denggan diulaho. Ima hadir gakon ibohi. Ale moloso diulaho na denggan. Monggop dosai. Di labung pitu makalungutoko dosa itu selalu makalunguton hita. Karena itu kita harus berkuasa untuk menempis. Hai dosa, jauh-jauh kau dari keluarga kami. Hai dosa, jauh-jauh kau dari gereja HKBP dan Pasar Resort Balion. Ale ikon ta oraido dirita molo soboi
ita kuasai. Ikon manat ita amang inang, namar lapatan disi, dosa jot-jot domar porang, maradopon hukum Tuhan. Torani debatana tajalo, disadasi si berupaya. Hita laho mangalo, nasa dosa, marite kemampuan diri doho tenaga. Sementara pengetahuata nama terbatason, dang margogo mangalo dosa. Dang mampu hita, dang berdaya hita, dang margogo hita. Mengubah pribadi tahun, gabe pribadi na lebih kuat, na lebih berdaya, na lebih bermakna. Asa gabe pribadi na lebih baik. Jalamar arga si tutu, alai molo tandal honde bata. Songon pernyataan ni Tuhan debata. Na satia do ibana mandongani bangsa Israel. Bebas yan parhatobano ni Mesir memasuki tanah Kanaan. Satia do ibana molotungpe marungut-ungut bangsoi. Gabe ditu dalhon nasida debata. Alai debata satia do dibaga-bagana. Alani pungwana inaolongan ni Tuhan Yesus Kristus. Adong do nahupayut-iut na kaning tolu karakteristik na adong di HKBP Denpasar Resort Balion na parjolo partamueon. Marulakulak doro akad tamu sian berbagai gereja KBP, bahkan mungkin sian denominasi lain alai partamueon tong di tiop hamu dengan di jalo hamu alani ngolu partamueoni ima pake hamu laho mangulahon patik ni debata. Na paduahon ima pamujion di debata. Marhite kormuna na macai uli mengangkat partodiota tu banua gijang. Mambege uli ni suara muna. Gabe panidangyon na mangolu sahatu sadok portibion pake mai laho makanguluhon patik ni debata. Na patoluhon hapistaran hamaloon prestasi na adong di anak kotai pake mai laho makanguluhon patik ni debata. Molonunga na toluon, toktong di hangoluhok kamu, mulai sadarion, sahat rodi saleleng ni leleng na, lehono ni debata do tuhamu, keamanan, kesejahteraan, kenyamanan, kemakmuran di tonga-tonga ni ngolumuna, nagabe, pusat pariwisata, destinasi mancanegara, bahkan sahat internasional. Toktong keramah tamahan, toktong bohi naminar, laho manomu-nomu, akaruas narosian, huria, laho marparsoran dot hamu, sian turis-turis na asing, toktong mahamu, mangula, jala mangulu, di bagasan patik ni debata. Gabe halomuani rohani debata mahamuna amang inang. Hurian itu hata HKBP Denpasar Resort Balion. Amin martangiang mahita. Mauliate mardongan puji-pujian di sobahon rohanami ali debata nami. Tung mace uli situtu parsoran nami. Di tonga-tongani huria Kristen Bata Protestan Denpasar Resort Balion. Nunga di tiop nasida, komitmen nasida, di nama muji guarmu nabadiai. Marhite potensi talenta na adong di nasida, marhite kor puji-pujian. Dipakai nasida oleh Tuhan, dirawat nasida mai,
lo meningkatkan parsoran nasida rabdotho mangulahon jala makanguluhon patikni debata. Suang songoni di partamuyon nasida lao manamue aka ruas-ruas naro sian desa nawalu. Rapak mamuji pasangapon guarmu na badiai dison. Dipakai nasida mai lao mangolu jala makanguluhon patikni debata. Suang songoni hamaloon hapistaran di anakon namion. Baik na berprestasi di juara sada satu tolu. Bahkan di akanaso berprestasi muse. Godang dope aka kesempatan ol dinadenggan. Naneng pinasatmu dope dinasida. Asa sude anakon nami gabe berprestasi. Dipake anakon nasida mai. Gabe mangula jala makanguluhon patikni debata. Alani ale Tuhan baga-bagam mandok. Molo toktong nasida satia. Mangula jala makanguluhon patikni debata. Mangulu manasida le Tuhan. Jala tambahan munama kesejahteraan, kenyamanan, keamanan, ketentraman. Dohot ngolu nama noktong rodi saleleng nileleng na. Parjambar nasida di surgo hasonangani. Akaruas namar sahit lehon hamalumun. Na di bagasan arsak ni roha. Keluarga besar tobing inangi borusite. Homale Tuhan namang lehon apul-apul na sumurung. Dia kadongan nami naman do pesyakko. Ale Tuhan gomos tiop nasida asa unang lamadabu tu pangunjunan. Akanakon nami dot keluarga-keluarga nong marhasotan. Suadong anak dot boru lehon anak dot boru dinasida. Ali Tuhan suang songoni anakon nami. Nasoro dope sirokap nito dina lehon sirokap nito di dinasida. Diaka anakon nami ale Tuhan. Na putus karejo. Ho mamangalehon ngolu. Laho patupahon parkarejoan. Marhite menciptakan lapangan kerja baru. Ale Tuhan dia kadongan ina ama nagabe janda duda yatim piatu homa maparohahon nasida jala mencukupkan kebutuhan di nasida siganup ari pasu-pasu ama ina asagabe ama ina panogu-nogu di anakonna dia ka anakon nami nong masuk jalur undangan tu universitas negeri pasu-pasu jala cukupkan kebutuhan nasida. Dia ka anakon nami na gagal memasuki perguruan tinggi negeri. Ikon marhite jalur mandiri. Cukupkan kebutuhan nasida. Suang songoni na ikon mencapai universitas swasta. Cukupkan kebutuhan nasida. Asalam tambah-tambah bilangan ni anakon nami. Nagabe anakon sioloi ajar jala biar mida jahoba. Pasu-pasu song leader nami. Tim IT. Suang songoni ale Tuhan pemalu organ dot musik homa mamasu-masu mandungani nasida asa marhite kehadiran nasida kontribusi nasida lamar bungaran barita nauli di liturgis nami di parhalado nami namanjakon haroro nami di amang pandita mangasi sianturi suang songoni di amang firdaus sutasoit rapdot sudia kadongana parlado panogu-nogu manasida di sudia karuas di huriam dison. Asa toktong gabe ruas na burju si oloiho. Tarlumobi disentralisasi keuangan di HKBP. Di nahuboto hami barita nasida berkontribusi terbesar. Sian distrik IBTON. Homa lama nambahi pancarian. Dot rejeki na berlipat ganda di sudia karuasmu ale Tuhan. Asa toktong ale Tuhan. Gabe ruas na burju jala sioloiho. Alani ale Tuhan pasu-pasu sude anakon nami. Mulai siana met-met satu nama godang. Sahatu na lansia. Homa dipatu jolo suong songoni nang aka seksi-seksi. Marturia, koinonia, diakonia. Dot aka kategori. Sude masih rup-rupan masih tukol-tukolan. Lamar bungaran mabarita nauli marhite huriamon na adong di Denpasar resort Balion atong ale Tuhan hupasat aming ngulu nami asa hodo di patujolo jumlah urasya misyan dosa panglosyon nami Marte Yesus Kristus jalo matangi yang namion
Amin.
jongjong mahita saluhutna. Tatangiyakon ma peliata tuado pani debata martangiang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haruruani saluhut silehon-lehon na denggan. Dot nasa uli basa na mauli utus. Hupasat hami masyanani lehon mi tuhami. Pelian nami tuho. Say jalom mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti. Asa hupar hasya kami pelianon, pati bulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadami godang ni si lehon-lehon mi tuhami. Aslam girgir hami mandok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saut malomoni roham di Banua tongon sona di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, say sama dosa nami son pane sanami, di dosa ni dongan amardo satu hami, una kami togihon tu pangunjunan, palu wamahami sian pangago. Bagasan dame, jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasorhon madamena tutodim amen. Horas Madita Sude.
For your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful, and all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire, the darkest night. You are close like no other. I know you as a father. I know you as a friend. I will be in the goodness of God.